Oke teman Revels, kembali lagi bersama Min Aba dan di belakang tentunya ada Min PSO. Nah kali ini teman-teman kita ada di salah satu spot yang menurut kita ada spot terbaik lah mungkin ya di kota Malang. Enggak, sorry, lebih tepatnya di Kabupaten Malang. Nah teman-teman, yang tahu spot ini mungkin bisa cek aja kan. Tebak di mana dulu. Nah coba teman-teman ya kan, ada tikungan, ada gunung, ada pesawahan. Nah make sure teman-teman kalau misalnya suka banget spotting atau hunting bisa banget di sini. Tapi ingat, tetap peraturan yang ada ya, safety hunting segala. Oh iya teman-teman, Jurnal Relevant juga mengadakan giveaway kopi setiap Sabtu sore, dari Sabtu pagi hingga Sabtu sore lah ya. Mungkin tergantung pemenangnya juga siapa. Nah, buat teman-teman yang pengen ikutan, bisa langsung aja follow di @jurnalrelevance di Instagram. Nanti ketentuannya bisa ada di situ. Nah, jadi gimana sih cara ngikutinnya? Gampang banget lah intinya, tinggal kepoin aja pokoknya ya kan. Pokoknya jangan lupa like, comment, subscribe Jurnal Relevance di YouTube-nya. See you. Halo Sobat Jurnal Relevance, kembali lagi bersama saya Min Aba. Dan tentunya dong main behind the gun kita. Siapa kalau tahu? Komen di kolom komentar. Enggak lah, belakang kita ada Min Aba deh, Min PSO nih. Nah kebetulan kita lagi ada di salah satu spot yang menurut Min Aba dan Min PSO terbaik. Betul tidak Min PSO? Betul. Nah kira-kira tebak di mana nih? Coba kasih lihat dulu PSO, Min PSO di mana nih? Spotnya. Ada tiber, ada tikungan, di Dan sebelah juga sini ke ada arah sana mungkin ya, sawah. teman-teman. Tuh bisa dilihat kan teman-teman, lihat gimana tuh. Wah kebetulan sinyalnya ngacung guys. Oh ya. Apa nih yang lewat? Ada apa nih? Nah biar lebih enak kan, jangan lupa untuk like, comment, subscribe, dan jangan lupa terus dukung Jurnal Relevance. Bisa klik subscribe juga dong tentunya, follow juga di Instagram kita @jurnalrelevance. Oke guys, see you.